Ya kan? Nyo agiah lo dek Nabi kasiak kaniangnyo. Sanang sakalian yo, ambo ka pai kamari nah. Ah, inilah yang dimaksud oleh Allah, "Wa yamkuruna." Mereka melakukan tipu daya, "Wa yamkurullah." Allah menipu daya mereka pula. "Wallahu khairul makirin." Lai barasilnyo manangkok Nabi, mambunuah Nabi? Ndak. Jadi Allah ndak bisa ditipu. Itu kesimpulan kaji nan ka awak pacik. Barana santiang awak mamakai pantun Datuak Balu, tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek inyak. Nan bisa dikalabui banda itu manusianyo. Allah ndak bisa. A kama Nabi pai lu, taruihnyo ka rumah Abu Bakar Siddiq. Aba curitonyo lai tibo di rumah Abu Bakar Siddiq ko, atu kuliah subuah nan ka tibo lo lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah siang pai ka parak, tibo di parak mananam lado, jamaah datang basasak-sasak, mudah-mudahan sadonyo isi sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bara lenggek doa jago lalok tu, tu. Bara lenggeknyo. Lah salamo ko iduik indak tantu je. Alhamdulillahilladzi, tu mamuji tu. Ahyana, lah bara? Amatana. Wa ilaihin nusyur. Ampek. Ya kan? Ha, jadi sasuai bana doa tu dikembangkan dek urang Minang, ya kan? Kalau urang lah tahu nan ampek, samo jo nan bakaki ampek. Ya kan? Partamo, kato mandaki, kaduo, kato manurun, katigo, kato malereang, kaampek, kato mandata. Jadi, urang Minang tu banyak malereng. Ibu-ibu tahu ndak jo urang Sunda? Lai. Urang Sunda tu kalau kanai ati nyo nan bujang jo nan gadih, nyo bapantunnyo sarupo, ah. Tapi pantunnyo jaleh-jaleh se. Pisang panggang dipanggang-panggang, supayo harum dikasih kunyit, anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Kan jaleh sajo. Urang Minang ndak bawa itu, nyo kato malereang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Iya kan? Itu kato maleh. Lai tahu ibu ameh lancuang? Nah, indak jo tahu. Ameh lancuang tu imitasi. Kuniang no samo jo ameh, pilah dipakai agak 2 hari, itamnyo, anyie tu. Nah, iya kan? Ha, cuitunyo marandah, ambo ameh lancuangnyo, Diak. Iya kan? Tapi niaik nak jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Ha, tu urang Minang. Ibu, lai sehat sajo? Bapak-bapak kan lai pulo. Lai babini jo. Lai. Den indak lai. Lah 5 tahun. Kaum muslimin, sasuai jo judul nan dibuek dek Pak Pangurus, baso kaji awak kini ko manyonsong tahun baru Hijriah. Sabalunnyo kito hormati kito nan datang ko sadonyo. Nan laki-laki ko, ibu-ibu, bapak-bapak, sadonyo niniak mamak ko. Kok indak niniak mamak, niniak ngangak. Ha, ya kan? Ha, itulah jaleh tu awak laki-laki ko. Tapi untuak basisih atah jo bareh, partamo dulu kito hormati Pak Sekda. Karano Pak Wali indak datang, baliau ka Jakarta. Pak Wakil Wali jugo ndak datang. Ikolah urang Guguak Malintang sekitarnyo manjadi wakil untuak datang pagi kini. Ambo ndak ingin lamo-lamo doh, lontong banyak. Ya kan? Ado dari Kesra, ado dari jamaah. Ya kan? Jadi bisa beko mungkin tu karakan karao, sudah makan mambao. Ha. Ya kan? Alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak Sekda, Pak Kesra, seluruh beliau-beliau, anak-anak mudo kito, nan kito picayo mamacik amanah untuk kesejahteraan dan kemajuan Kota Padang Panjang ini, di bawah pimpinan Pak Wali Kota, partamo kito doakan beliau sehat. Nan kaduo, jan dipanggia-panggia KPK. Mangko elok-elok sajolah karajo. Lai tadanga di Pak Kesra tu. Ha. Caronyo baa? Ambiak se nan untuak awak, jan diambiak nan punyo urang lain. Bu, ibu pernah ndak raun jo laki urang? Indak. Ha, cubolah agak sakali, kok sanang ati beko. Ya kan? Nah, baa itu. Ndak aman doh, karano haram. Ya kan? Jadi, kok nyo ajak-ajak raun di laki urang, jan pai ndak? Ha, jo laki awak tu lah pai. Ndak sanang ati asa babuek nan buruak. Untuak kaji kito pagi kini, kito baco surek Al-Anfal ayat 30. Sewaktu orang-orang kafir, ya Muhammad, melakukan tipu daya dan rencananya untuk menangkapmu atau membunuhmu atau mengusirmu dari kampung halamanmu. Mereka melakukan rencana yang matang. Tapi Allah juga menipu daya mereka, sehingga tipu daya manusia, berapapun cerdasnya, bersama-sama dia, maka Allah tidak akan pernah tertipu. Manusia itulah yang tertipu. Kiro-kiro ayat tu pabilo turunnyo? Di zaman Nabi. Lah bara kalinyo sampaian di ulama. Ya kan? Tapi orang tidak jera melakukan tipu daya. Ya kan? Di ibu-ibu bisuak kok ingin lo jadi wali kota, jan jo ijazah palsu ndak. Lamo lambek tahu jo urang, Pak. Karajo awak nan salah tu. Ah, kalau baitu awak digoreng urang tiok hari. Iyo ndak? Ah, ini kaum muslimin. Ya kan? Tahu lah. Jadi walaupun ayat ko lah baribu tahun, ya kan? Tapi orang ndak jera melakukan tipu daya. Akhirnya yang tertipu dirinya sendiri. Sekarang pertanyaannya, Nabi kenapa direncanakan ditangkap, dibunuh, diusir? Kaum muslimin, sadangkan Nabi itu nan magiahnyo gala Al-Amin, urang Islam atau urang kafir musyrik? Yang memberi gelar beliau itu Al-Amin, orang musyrik itu sendiri. Kenapa? Setahu mereka, ndak pernah Nabi itu berkata bohong. Dalam tindak tanduknya selalu jujur. Malah beliau dipercayai oleh orang-orang Quraisy tu untuk menyimpan pitihnyo. Orang Quraisy tu kan banyak manggaleh pitihnyo, banyak. Ah, tu nan manyimpan pitih tu Nabi. Ya kan? Ah, tetapi kenapa Nabi itu dibunuh, direncanakan dibunuh? Karena setelah beliau diangkat jadi rasul, dakwah yang akan beliau sampaikan itu bertentangan dengan kebiasaan, tradisi, nafsu manusia yang ada di waktu itu, yang kita kenal dengan nama jahiliyah. Jadi, untuang sasudah Nabi Muhammad tu, Pak, indak ado diangkek Allah nabi lai. Bab itu, kalau awak urang biaso, ndak talok doh, Pak. Bia Ristawardi, bia M. Nur Sidik, kalau ka jadi nabi, indak talok. Iya kan? Indak ciek-ciek urang nan berang ka awak. Karano rato-rato mato pancarian urang-urang kafir Quraisy tu, itu para jamaah talatak celengan di Ka'bah. Ko salain dari nan manggaleh. Urang rami taruih bakunjuang, Pak, sajak dahulu ka Ka'bah tu, walaupun jahiliyah, urang rami. Urang tawafnyo batilanjang. Untuang ambo alun ado maso itu. Padusi laki-laki mangaliliangi Ka'bah tu batilanjang. Kemudian di Ka'bah tu digantuangan patuang. Patuangan tu dilengkapi jo celengan. Jadi, sia nan datang ka sinan, itu ndak tangguang-tangguang pitih takumpua masuak celengan tu. Nah, yang memiliki uang itu siapa? Ialah petinggi-petinggi Quraisy yang kafir itu. Iya kan? Kalau dakwah Rasulullah diterima, kemudian akidah Islam menjadi acuan, akhirnya agama yang dituruti agama tauhid, mengesakan Allah, patung harus dihancurkan. Lagi harus menurut syariat. Patung hancur, celengan abih, mato pancarian ni hilang. Sampai kini nan manjadi persoalan, Pak, urang manjua akidah ko, ajo pitih jo paruik ko lah. Atau mangko ado di zaman awak ko ulama kalalawa namonyo, Pak. Ya kan? Nyo iyo-iyoan nan salah, asalnyo dapek pangkaik. Apak tu ndak mancaliak di TV urang salawat di gereja? Ha, cubo bayang. Lain nyo larang dek ulama. Ha, ini, Pak. Kalau Nabi ndak amuah jo itu dulu. "Ya Muhammad, berhentilah engkau berdakwah. Kalau berhenti, bara engkau ingin padusi rancak kami kumpuan di Makkah. Kalau engkau ingin kekayaan, engkau berapa ingin memiliki emas. Ya kan? Kami carikan. Kalau engkau ingin jadi raja, langsung kami angkat tanpa pencitraan, tanpa mambuek baliho, tanpa kampanye, tanpa mambali partai." Kini baitu kini. Partai ko dibali, Pak. Bisa awak pemilu tu kotak kosong salawan awak. Beberapa daerah ambo perhatian. Sarano partai ko nyo bali sana. Ya kan? Ha, ini, Pak. Nyo pangajian awak ko ndak hijrah sajo, Pak, kamari disambi saketek-saketek. Supayo nan mudo-mudo ko jan sasek karajo. Jan jadi ulama kalalawa. Iya kan? Betul. Nah, ini bapak-bapak. Ndak ado ditegur. Iya kan? Mujua lai Nabi Muhammad tu tarakhir Nabi, Pak. Kok nyo tunjuak lah M. Nur Sidik ini, Pak. Capek mati, Mak. Jadi Nabi. Iya kan? Barek perjuangan jadi Nabi tu. A jawek Nabi ditawari nan tigo tadi, Pak. Urang tu malalui apo lo, Pak? Ndak lansuang ka Nabi tu. Nyo caliak, sia nan paliang dakek jo Nabi ko. Kironyo apak ketek baliau, paman baliau Abu Talib. Ya kan? Jadi diresek lah tapi kain dek urang Quraisy ko, Didatangi Abu Thalib ko, "Tolong sampaian ka anak engkau tu, Abu Thalib." Dicaliak ari nan elok, dipiliah maso nan tapuji, urang Solok maambiak cangkeh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, sinan mukasuik disampaian. "Muhammad." "Iyo, Paman." "Ado nan ka Paman sampaian. Iko dari nenek kakek-kakek kito urang Quraisy. Kalau engkau baranti bardakwah, partamo bara padusi rancak ingin, ado kumpuan bara urang. Nan kaduo, ameh bara. Kalau engkau ingin jadi raja, langsung diangkat tanpa dipilih. Ndak usah mencari pasangan." Apa kata Nabi ketika itu, Pak? Nah, iko danga dek ulama-ulama mudo yo, supayo jan barubah-rubah lo pandirian dek pangkaik. Lai tadanga di Pak Kemenag tu. Ha, tu. Iyo kan? Awak ka ditanyo di akhirat nanti, Pak, ma nan takuik jo urang jo Allah? Ha, tanyo diri awak. Dimasuakan urang sarupo ambo ko kini, Pak, lah 73, dimasuakan ka dalam tansi. Indak yo ka lamo dalam tansi tu, doh mati. Ya kan? Kok nyampang mati awak dalam penganiayaan urang, awak mati sahid. Ah, nan ka ditakuikan. Tapi kalau Allah banci ka awak, Pak, itu nan ka kito pikia basamo. Lai tadanga dek Apak tu? Ka sia Apak mangadu di akhirat nanti? Cubolah Apak pikian. Kalau Allah indak maacuahan Apak di akhirat nanti, dek indak amuah manjalankan parentah-Nyo, ka sia ka Apak kaduan, cubolah. Ah, urang enteng se kini, asal lai dapek pitih, pangkek, bialah nyo khianat ka Allah, ya kan? Nyo patuahi urang nan salah tu. Itu namanya. Kareh nan kaji. Yo nan kareh tu, yo supayo itu. Supayo kito yakin bahaso kito ka babaliak ka Allah. Ndak ado ndaknyo. Kalau babaliak awak elok, ah, tu prosesnyo elok sajo tu. Partamo mati awak elok. Ah, tu dikubua aman lo tu mah. Di mahsyar aman lo. Maniti basimbang doso jo pahalo, aman. Maniti sirat, aman. Ah, kalau lah maniti sirat tu aman, tu ndak ado lai tu. Bak pucuak dilancakan, bak pasang musuak muaro, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, pacar dicari bini dapek. Aman. Ya kan? Nyo songsong dek malaikat Ridwan jo anggotanyo di pintu sarugo tu. Ah, kato malaikat Ridwan. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Jadi dibukaan pintu sarugo tu. Kalau dibukaan pintu sarugo tu, nampak ndak sabagian isinyo? Nampak. Apo itu isi sarugo tu nampak, sia sajo urang nan ka masuak sarugo tu nanti, kato Nabi, 60 taun nyo mangango sajo di pintu tu. Ndak pernah nyo caliak di dunia itu rancaknyo tu. Samo jo urang nan mampagunjiang Zulekha, iya kan? Nyo suruah Yusuf babaju gagah kutiko ibu-ibu ko mangubak buah-buahan. "Suf, lalulah ka ibu-ibu tu, apo parasaannyo mancaliak waang nan ganteng ko?" Malintehlah Yusuf ko di muko ibu-ibu nan sadang mangubak buah-buahan tu. Apa yang terjadi? Falamma ra'ainahu. Tatkala mata mereka melihat Yusuf. Indak sarugo Yusuf tu, urang, tapi urang terganteng, urang tergagah. Bagaimana akibatnya melihat Yusuf yang luar biasa gantengnya itu? Akbarnahu. Gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Ya kan? Ndak turun ka bawah angok tu lai. Adek mode itu ado akibatnyo? Ado, sabab ndak konsen jo pisau lai. Nan konsennyo maliek Yusuf. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik tu doh, Pak. Ado urang mancarito tasaik tangan ibu-ibu tu, ndak, potong bana, qata'a. Qata'a yaqta'u. Ah, karano siko jamak perempuan, qata'na. Memotong mereka perempuan akan tangan mereka. Kalau ciek se ndak baa lo doh, 18 banyaknyo ibu-ibu tu, putuih jari tu ciek surang. Jadi, Pak Kesra, Pak Sekda, kalau main tenis, kan ado sarawanyo inggo lutuik, wah. Ah, itu sarawa qatta'. Sarawa sakarek. Bahaso Arab tu. Cuma di urang awak nyo tuka jo o lai, sarawa kotok. Nyo bahaso Arab tu, qatta'. Ya kan? Ha. Nah, jadi kaum muslimin para jamaah, barek jadi nabi tu. Pantas beliau diberi gelar oleh Allah Habibul. Semuanya itu dihadapi dengan tenang. Ya kan? Jadi, pakaro pangkek jo pitih ko, Pak, sampai kini banyak akidah urang tajua. Ah, tu. Padahal pangkek tu sampai bara? Kalau lai eselon 2, awak sampai 60 ah. Ambo dulu dek eselon 4 karajo di Indaruang sampai 56. Ndak. Padahal 56 tu kuaik awak tu, Pak. Ndak paralu dek urang lai nyo parantian lai. Ajo sia kito berharap sudah tu lai. Kalau lah pensiun, gaji ndak sagadang sari. Ado jo urang dapek SPJ lah pensiun? Ndak ado lah, itu sajo lah. Labiah-labiah ndak mulo sambayang, ndak sagalo maco, ah, nyo agak jo itu. Ah, sarawa lapang, tibo panyakik gulo jo panyakik gilo, mati sudah. Jadi kalau awak lah pensiun, kana se baso awak jolong lahia, lu ndak babaju doh. Ya kan? Baju se ndak ado. Nan pandai hanyo mamakiak, manangih, tangih tu saragam se tu. Ya, ya. Ah, itu nan pandai. Jadi, bakumpualah eselon-eselon Quraisy tu. Muhammad ko samo jo butia tumbuah di badan. Lai takana dek Apak kalau mancakau baluik sawah? Itu baluik sawah tu lamak dagiangnyo, Pak. Tapi awak dibutia dinyo. Darahnyo tu, ah. Ha, dibutia. Ah, tambah lamo, tambah banyak butia. Ko nyo mangareh di kulik, Pak. Kalau butia lah banyak di tangan, baa mailangan. Kemudian disaik jo sambilu, ah, tu diagiah kunyik jo sadah. Kalau mati induaknyo tu, nan aluih-aluih nan lain tu mati. Ah, jadi Nabi tu dicaliak dek urang Quraisy samo jo butia tumbuah di tangan. Induaknyo tumbuah, banyak anaknyo. Jadi Nabi ini harus diatasi supaya tidak berdakwah lagi. Kalau jawab Nabi tadi ka Abu Thalib, lai ka namuah bulan jo matoari sampaian ka urang Quraisy tu, Pak. Nyo ambiak bulan jo matoari, nyo latakan ka tangan ambo. Ambo ndak ka baranti badakwah manyampaian nan bana tu. Kecuali ambo barantinyo kalau lah mati. Ha, co itu akidah Nabi tu. Kemudian apak-apak lah, Pak Sekda, Pak Kesra, sadang urang azan maimbau Pak Wali, nan ma Pak turuik lu? Jawab se jujur. Ya kan? Kalau memang batuhan ka Allah, dibituan tangan, maaf Wali, urang azan. Apokoh kanyo parantian awak di wali kota sudah tu? Ndak, Pak. Ya kan? Nan azan tu nan mamanggia yo muazin, Pak. Tapi batinnyo sia nan manyuruah awak? Pekerjaanmu itu kecil. Azan tu kan ndak syahadat mulainyo tu. Azan tu Allahu Akbar. Ndak asyhadu an la ilaha illallah mulainyo. Apa artinya itu? Allahu Akbar. Ya kan? Rumahmu kecil, pangkatmu kecil, jabatanmu kecil. Saat yang seperti ini, Allah Maha Besar. Tu kana-kana nan saketek tu, Pak. Jan bisuak, jan takuik jo di urang daripado Allah. Urang Urang ko kamampuannyo samo jo awak ko nyo, Pak, terbatas. Ilimunyo terbatas. Sia nan mangecekan? Allah. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ndak dibari manusia tu ilmu doh, kecuali saketek. A nan saketek tu basamo-samo nyo mampagunoan. Ndak bisa malawan Allah tu. Ndak bisa. Karena Allah itu Dia yang punya kendali semuanya. Jan takuik jo urang daripado Allah. Ai, di pangan rancak Muhammad ko kecek Abu Jahil jo Abu Lahab. Nyo tigo abunyo mah, Abu Sufyan, Abu Jahil, Abu Lahab. Nan tak sato Abu Tungku sajo. Ndak buliah urang masuak ka gedung tu doh, kecuali orang-orang Quraisy yang dapat undangan. Kok baitu banyo, Pak Bu? Bah, kito tangkok se Muhammad ko, dirantai, dimasuakan ka punjaro, bah, keceknyo badakwah lai. Ha, dicatat. Ciek usul tu, ah. Mausul lo ciek lai, ndak rancak ditangkok doh, Pak. Ah. Diusia se Muhammad tu siko. Ditinggian janjangnyo, ndak buliah tingga di nagari Makkah ko lai. A sia nan ka nyo dakwahi. Bara usul tu? Duo. Mulai kaum muslimin, lah banyak suaro tu, lah bantuak kapa pacah. Samo jo Cino karam. Iya kan? Ha, lah mandanguang suaro ko. Ah, ndak itu doh kato Abu Lahab. Pado kito ko, apo, dek awak balain-lain usul, kito piliah sajolah. Kito piliah, ka diusia atau ka ditangkok. Ah, dipiliahlah sarupo awak mamiliah anggota DPR. Masuakan suaro ka kotak. Sadang mamiliah-miliah tu, tadanga urang manyumpah di lua. Lai ndak layuah nampak baselo. Nan ma nan layuah maunjua. Ya kan? Ha. Sumpah dalam bahaso Arab, Pak, kalau ndak hati-hati, talingo awak, kecek awak, salam jo. Salam lah dalam bahaso Arab. Assalamu alaikum. Dalam bahaso Arab, dan itu salam Islam. Bisa jo awak mangucapkan sabahal khair. Kan bahaso Arab jo tu. Iya kan? Selamat pagi je. Ah, tangah hari stroke. Iya kan? Ah, tapi kalau assalamualaikum, jauahnyo indak baantaro, ampianyo indak badakekan sampai hari kiamat. Itulah salam yang dicarikan oleh Nabi untuk kita umat Islam. Ah, kalau sumpah, sammun alaikum, sad. Mati dek racun lah kalian nan sadang rapek ko, cek. Suaro urang tu menggelegar. Takajuik Abu Lahab jo Abu Jahal. Sia nan manyumpah tu caliaklah, cek. Pailah satpam kalua. Kiro dakek pintu gedung ka masuak tu ado urang gaek duduak, kapalonyo lah abih abuaknyo, licin kapalo tu, badan kuruih. Iya kan? Ah, sisunguiknyo samo jo sisunguik limbek, tigo alai sagesok kiro tu. Pi panjang. Pak, tanyo ciek, Pak, jadi? Lah lamo Pak duduak siko? Alah. Lai tadanga dek Pak urang manyumpah sabanta ko? Baa lo ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah je. Ketuk-ketuk pintu ingin masuak ka dalam, ndak kalian bukaan. Bosan ambo lai, ambo sumpah lai. Kiro kanai sumpah ko kalian takajuik. Dari ma Apak, Pak? Apak urang Quraisy atau undangan urang Quraisy? Kemudian ado tando pengenal Apak, nan tanyo sado tu ndak ado di ambo tu. Ambo ndak urang Quraisy, ambo ndak undangan urang Quraisy, tando pengenal ndak ado. Kalau bitu Apak ndak buliah masuak. Oh, ndak baa. Pai ambo lai. Iyo ndak buliah ambo masuak? Ndak. Ah, pai ambo lai yo. Tapi rapek kalian ko gagal. Bab itu, ambo sampaian ka Muhammad. Ambo sampaian ka urang Islam. Baa kok tahu sia, Pak? Ambo lah gaek ko mayuang, janang ota lo ambo lai. Rapek angko kan ka manangkok Muhammad kan? Atau ka mausianyo? Ya kan? Ndak buliah ambo masuak, ndak lah. Lah bara umua Apak, jan ang tanyo jo lai. Inyiak ang, tuo ambo dari nyo. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tuo jo ambo lai. Ma nan gaek Apak jo inyiak ambo Nabi Adam? Lah 6000 taun ambo di sarugo, si Adam tu baru diciptakan. Jadi jauah mudonyo dari ambo. Ah, siapa kira-kira orang itu? Iblis. Setan beda jo iblis. Ya kan? Ha, cubo danga. Kalau kutiko Allah masuruah sujuik iblis ko ka Adam, ya kan? Fasajadu illa syaitan atau illa iblis? Ya kan? Ah, jadi sia setan, ah, baik, kalau kita tambah kaji tu. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat. Jadi, ambo sabananyo lah lamo ingin mambunuah Muhammad. Sababnyo luar biasa lo imannyo dari nabi-nabi sabalunnyo. Tapi ambo ndak punyo kawan. Jadi gagal taruih ambo. Kini ado generasi muda Quraisy nan saide jo ambo. Salangkah, sapijak, saujo, salapeh, saniaik, samukasuik jo ambo. Timbua samangaik mudo ambo baliak, tungku ambo datang kamari, cek. Ah, kalau itu masuaklah, Pak. Lai sabandera Apak jo kami, Mas. Jadi dalam iduik ko kalau bisa, cocacak kubin, Pak. Di ma inggok disasuaian kulik awak jo itu. Awak tapakai taruih. Ndak tapiliak di PAN lai pindah ka Nasdem. Ha, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Itu urang politik ndak baco itu. Partai ko kini, Pak. Dahulu PKS, kok ado PKS, minta maaf ya. Takana na di ambo tu, taruih nyo sabuik partai dakwah. Ah, tu lah ilang sakini tu. Partai mancari pangkaik lah leh. Ndak ado doh, Pak, partai politik ko ndak ciek jo nan mampajuangan Islam kini lah. Iya kan? P3 jo bagabuang lo. Jo PDIP jan lupo, Pak. Alah jadi partai cumangkonyo leh. Ijau di lua, sirah di dalam. Lain ndak baa tu, Pak Ustaz? Ndak baa. Asal lai ka dapek dana pokir, bantuan, partai a sajo raso masuak lah. Sabab itu kan untuak nagari awak, mambuek jalan, mambuek iko. Ado bupati Pelalawan, kami ngaji kinan jo Pak Bas. Tu sagamo gadang jo anak ambo baru. "Buya, ambo masuak PDIP, baa pandapek Buya?" Kalau ndak masuak ambo ka sinan, urang Kristen nan masuak. Ah, ambo masuak. Dapek ambo jadi bupati. Dapek sadonyo, Buya, bantuan musajik, bantuan honor guru, guru sanawiyah, guru. Habis tu urang ka pamilu lo baliak, mohon izin karano Buya urang gaek, masuak salah ambo ka PDI, ah, masuak salah. Ndak. Asal lai dapek bantuan itu untuak Islam. Sabab ndak ciek juo partai tu lai doh, Pak, nan khusus mamparjuangan Islam. Pasti mamparjuangan supayo nyo duduak. Tanyolah jo M Nur, Pak. Sabab nyo pernah jadi anggota DPR, Pak. Iyo apo ndak? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi caliak lo inyo tanyo se. Ah, itu caliak awak lah lamo tahu je nyo, ma nan gagah ko. Ya kan? Alah masuak iblis ka dalam, ya kan? Para jamaah, lah picayo si Abu Lahab. Apak ko dek pangalaman dari awak, inyo salah jadi ketua rapek je. Tangkeklah Ibilih ko jadi ketua. Ya kan? Lai ka salasai karajo Ibilih jadi ketua. Kalau tangkek dek apak ketua musajik ko nan cangok jo pitih, sidakah ko inyo makai mah. Ya kan? Picayolah apak jo ambo. Lah tajadi model itu. Ya kan? Nah, pakai sidakah umat ko. Bu, ibu, kalau urang ka baralek badatuak, ado ndak nyo managakan marawa nan itam, kuniang, merah tu? Ya kan? Nan luruih ka bawah, nan bengkok, nan malaua tu ka ateh. Atu mangko rancak bantuaknyo. Jadi, kalau marawa, nan luruih dibanaman, nan bengkok di... Tapi kalau maangkek katua, nan bengkok ko kan dibanaman. Jan samo jo urang managak marawa. Iya kan? Ah, sampai di ma rapek kalian tadi ko? Nah, kato iblis, "Kami mausulkan Muhammad ko diusia, Pak. Ko indak ditangkok. Baa manuruik Apak?" "Iyolah gadang sarawa kalian sado. Ndak ado ciek jo usul kalian tu nan laku di ambo tu." Ha, baitu iblis, Pak. Ego. Karano asalnyo dari api. Nyo masuak kudian, ya kan? Inyo ndak tamasuak diundang, inyo diangkek jadi ketua, ya kan? Ndak nyo tarimo usul urang ciek je. Kiro-kiro dalam organisasi ado ndak urang nan sifatnyo model itu? Ah, tu ibilih tu, Pak. Nan dinyo sajo nan kau danga. Ya kan? Itu. Seindak-indaknyo pengikut iblis. Usul kami pakai lah agak ciek, banyo, Pak, nyo duo. Aco danga di kalian, ambo bukan punyo alasan. Mamanjek ambo basinggarik, mancancang balandasan. Kalau Muhammad tu diusie, kato, ah, kalian sia bagiah gala Muhammad tu, Al-Amin. Nyo urang jujur. Jadi tampangnyo samo Muhammad tu jo dalidih. Di aia iduik, di ndak baraia iduik, samo jo batang parancih, tacampak sajo ka dalam parak, nyo bataruak jo macam. Jadi, kalau Muhammad tu diusie, kama se nyo pai, batambah banyak kawannyo. Kalau banyak urang batambah kawannyo, banyak urang masuak Islam. Banyak urang masuak Islam, banyak subuah mubarakah. Banyak subuah mubarakah, banyak urang baco Quran. Mandanga urang azan jo baco Quran tu, pacah gandang talingo ambo, kecek iblis. Tapi kalau ado lo urang nan berang, nan tingga dakek musajik jo, ka urang azan pagi, ah, tu anak buah ibilih jo mah. Mamakak sajo. Ya kan? Ah, tu. Ah, kalau jaleh di kalian tu. Kalau ditangkok bapak, nyo lapeh dek Tuhannyo baliak. Nabi Yusuf pernah ditangkok, dilapeh dek Tuhannyo baliak, malah diangkek derajatnyo, kalua di tanzi tu, dapeknyo jadi Perdana Menteri. Iko sejarah nan rancak kito baco-baco ko, Pak. Kalau Yusuf nan kini jadi pejabat dulu, baru masuak penjaro. Yusuf ndak, Pak. Ya kan? Masuak penjaro dulu, baru dapek jabatan. Nah. Ah, kato urang Quraisy, tu nyo bantah jo iblis ko. Salamo kami tahu, Pak, indak pandai Tuhan kami ko manggarik doh. Baa lo keceknyo ka malapehan Muhammad ditangkok. Galak iblis ko. Nan ma kecek kalian nan Tuhan? Ko nan kami sambah nan bagantuang di Ka'bah ko. Itu patuang tu pandi, kecek iblis. Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan kalian, Allah yang menciptakan Muhammad, Allah yang menciptakan semua alam semesta ini. Itu yang Tuhan, kecek iblis. Tapi itu sakecek Abu Lahab. Ya kan? Apak baa sabananyo, Pak? Apak kan mambantu kami. Iyo. Tapi Tuhan apak, Tuhan Muhammad lah ma nan? Iyo, itu nan Tuhan. Kalian salah. Ya kan? Cuma ambo bantah parentah Tuhan tu dulu, kecek. Cuma ndak amuah ambo mambari hormat ka Adam, alasannyo inyo dari tanah, ambo dari api. Jadi, baa nan rancak, Pak? Kalau diusia, tambah banyak sahabatnyo. Kalau ditangkok, nyo lapeh dek Tuhannyo. Kito pangahan Muhammad ko, Pak. Akan iyo kecek ambo nyo ka didanga tu nyo, kecek iblis ko. Bunuah sajo, cek. Iya kan? Bunuah sajo. Ambo beko nan manjago, baa caro-caronyo, ambo tunjuak beko. Salasailah rapek, ketua iblis, wakil ketua Abu Lahab, bendahara Abu Jahil, sekretaris Abu Sufyan, urang galadi tu sadonyo. Ini. Kaputusan rapek, Nabi ditangkok. Lai tahu Nabi? Indak. Ma tahu Nabi, Nabi samo jo awak mah. Ya kan? Tapi bagaimana caranya Allah maagiah tahu, turunlah surah Al-Anfal ayat 30 tadi. Kalau ambo ka dibunuah, tu baa jalan kaluanyo, ya Jibril, kato Nabi. Nabi kan berkomunikasi dengan, nan lansuang mangecek jo Allah tu ciek manusia di bumi ko nyo, Pak. Sia? Nabi Musa. Iya kan? Nabi Musa, Pak. Nan lain ndak. Dengan perantara Jibril. Engkau harus hijrah, Muhammad. Nah, itulah nyo hijrah. Kama? Engkau hijrah ka Yasrib. Ah, kato Nabi kutiko tu, kalau ambo hijrah, umat ambo baa? Urang Guguak Malintang baa? Ya kan, kok lah ado awak maso tu, abih tu kecek Nabi. Jo sia nyo co ayam ka ilang induak, Muhammad? Yang hijrah dahulu tu umat engkau, engkau balakangan. Jadi umat suruah pai dulu, cek. Ah, karano umat Islam alun banyak lai doh, barangkeklah limo-limo urang malam. Tangah malam, supayo jan tahu urang kafir Quraisy, jan ditangkok. Lah salasai urang ko sadonyo pai, tingga baranam se lai. Talimo, tanam. Ambo baco lai yo. Nabi, Abu Bakar Siddiq, anak Abu Bakar Asma, anak Abu Bakar Aisyah, penggembala kambing Abu Bakar Amir, Ali bin Abi Thalib, bara? Anam. Anam tu lai. Urang Quraisy ko lah sangaik berang, Pak. Karano urang Islam lah ilang sajo. Nyo takuik lo Nabi ka ilang. Nyo kapuanglah rumah Nabi. Tentu malaikat tahu. Apa kata malaikat Jibril? "Ya Rasulullah, malam ini rumahmu akan dikepung. La tabit ala firashika hazihil lailah." Jangan tidur di alga spring bedmu malam ini. Di Nabi lah pakai alga spring bed je dah. Baitu diampehan badan awak kateh tu, kan talambuang 2 meter kateh nyo. Pakai per. Kenapa? Karena rumahmu akan dikepung, kamu akan ditangkap. Baa caronyo, kata Nabi. Engkau ajak Ali batuka tampek tidua. Jadi Ali lalok di rumah Nabi, Pak. Nabi kutiko tu ndak babini, Ibu Khadijah lah mani, samo jo ambo kini ko ndak babini. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ha, jadi Ali lalok di rumah Nabi. Ali, "Ya Rasulullah, malam ini rumah kita akan dikepung. Kito tuka tampek tidua. Engkau di tampek tidua, salimuik ndak dituka, tu engkau bakalimun." Kalau awak Ali, Bapak? Ndak lanteh angan Rasulullah kan. Kok nyo tabeh se jo kapak beko sadang basalimuik tu, deh, nan ka mati dulu. Ya kan? Ya kan? Tapi Ali bagaimana? Walaupun dia anak muda, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, ya kan? Tingginyo baru tabao di ruweh, gadang tabao di dagiang. Tapi apa katanya? "Ya Rasulullah, demi Allah saya mau, ya Rasul. Andaikan Ali dicincang oleh orang Quraisy, dia sangka itu Rasul, terserak darah saya di persada ini, itu akan jadi saksi di akhirat bahwa Ali gugur syahid di medan tempur mempertahankan nyawa Rasulullah." Ambo amuah. Itu nan ka ditiru di nan mudo-mudo, ndak mancilok cubadak urang sambia barundo doh. Rupo urang Quraisy ko indak lanteh lo angannyo mandobrak rumah Nabi tu, Pak. Itulah pertolongan sabanta cayie rumah Nabi tu, Mak. Tonggaknyo batang korma, dindiangnyo palapah korma, atoknyo daun korma, kasua Nabi tu daun korma. Kalau inyo jago lalok, bajajak daun korma tu di badannyo. Ya, sampai manangih Umar bin Khattab mancaliak nasib Nabi tu. Iya kan? Ah, jadi nyo menunggu di lua sajo, Pak. Tapi urang-urang nan santiang bacakak sajo tu, pandeka lah. Pakai pisau, pakai parang. Lewat tangah malam, Jibril tibo lo. Kalau Jibril tibo, lai nampak dek urang banyak tu? Indak. Ah, kato Jibril, "Awak barangkek lah, ya Rasulullah." Caliak dek Nabi, urang Quraisy ko indak lalok-lalok doh. Nyo pakai pisau ciek sorang, kato Nabi. Kito baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ado buya ambo di kantua dulu, Buya Seti Katap, beliau di Padang Panjang ko sekolah dulu di Kulliyatul Muballighin. Beliau lah mancubo tahun 48, ya kan, tentara Hizbullah itulah lari ka ditangkok bulan. Baliau takah lalok di ateh musajik. Lalok basanda di tonggak tu, sarupo ibu tu, ah. Iya kan? Ha, sanda takah lalok tu. Ah, Balando lah masuak ka musajik pakai sapatu sajo. Buya ko takajuik, tapi akanyo ndak ilang. Nyo baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ndak nampak di Balando tu baliau basanda. Aman. Ha. Jadi, apak jo ibu, kalau takapuang awak mamparjuangkan agamo, baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Tapi, kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan dibaco itu. Nah, itu gunonyo tu dah. Ha, ya kan? Kan ado urang nyo pamberang bana, Pak. Saketek batangka jo isteri, jatuah talak. Ya kan? Solusinyo kan ndak itu tu dah. Ha. Abih ko lah dipelok di mintuo di mamak rumah, baliak lah elok lo satahun 2 tahun. Ah, batangka carai lo baliak. Iya kan? Ah, sampai tigo kali carai. Lai buliah jo baliak? Ha. Pak, apak redam emosi. Lai ka namuah bini apak tu judes, iya kan? Ajan, bawo sajo ka toko ameh murni, ya kan? Balian galang sinan. Jan dilawan padusi ko, Pak. Padusi ko ditarang ciek, ah, bekonyo minta nan kaduo. Lah abih ditarangan, nyo kana doso awak 5 tahun nan lalu. Itu urang padusi ko, Pak. Indak putuih sanyuik. Itu urang padusi. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah. Sampai ayat nan 9, Nabi kalua lai jo Jibril. Baitu se urang nan manjago di lua tu. Mato se ndak mangarijok. Tapukau. Ya kan? Nyo agiah lo dek Nabi kasiak kaniangnyo. Sanang sakalian yo, ambo ka pai ka Madinah. Ah, inilah yang dimaksud oleh Allah, "Wa yamkuruna." Mereka melakukan tipu daya, "Wa yamkurullah." Allah menipu daya mereka pula. "Wallahu khairul makirin." Lai barasilnyo manangkok Nabi, mambunuah Nabi? Ndak. Jadi Allah ndak bisa ditipu. Itu kesimpulan kaji nan ka awak pacik. Barana santiang awak mamakai pantun Datuak Balu, tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek inyak. Nan bisa dikalabui banda itu manusianyo. Allah ndak bisa. A kama Nabi pai lu, taruihnyo ka rumah Abu Bakar Siddiq. Aba curitonyo lai tibo di rumah Abu Bakar Siddiq ko, atu kuliah subuah nan ka tibo lo lai. Agiah maaf se ambo dek yo, Pak. Yo, kok nama kito nan dahulu, kok Apak dulu, ambo kudian, kok ambo kudian, Apak dulu. Yo kan? Ha. Nan jaleh kito bamaaf-maafan sajo, mudah-mudahan ndak tasangkuik jalan awak ka akhirat. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.